إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، лераме бусалба нах, вай Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, Хьаджатул-Вадаъ, ша тӀаьххьара хьаьж деш, бина хилла болуш болу хьехамаш, цу дийнахь цо аьлла хилла долуш долу дешнаш, Элчан асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, чӀогӀа хьалецара шуна. Цо цу дийнахь къаьсттина ша кепара весеташ дира цо, иштта цу дийнахь, яъни и хьаьж чекхдаллалц дукха хьехамаш бира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехамаш, яъни хутбаш дира цо. Оцу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, динчу хутбашкахь, ومما ورد في ذكر خطبة النبي صلى الله عليه وآله وسلم في حجة الوداع حديث أبي أمامة الباهلي. Аби Умама Бахили бохуш волу сахьабичо дийцина хьадис ду шуна. Цу дийнахь цо аьллачех ду хӀара. قال رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب في حجة الوداع، فقال: اتقوا ربكم، وصلوا خمسكم، وصوموا شهركم، وأدوا زكاة مالكم، وأطيعوا ذا أمركم، تدخلوا جنة ربكم. Элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: ХӀай нах, шайн Делах кхералаш, اتقوا ربكم, хьалхарниг цо тӀедиллинарг шен умматан, шайн Делах кхералаш, ат-такъва хилийталаш шайгахь, وصلوا خمسكم, шайна тӀедиллина долуш долу пхиъ перз ламаз делушний, وصوموا شهركم, мархий бутт тӀебеача, шахӀру Рамадан, кхабалаш, وأدوا زكاة مالكم, шайн даьхний закат лучу бараме кхаьчча, цу тӀера закат лолаш, وأطيعوا ذا أمركم, шайна юккъехь шаьш билгалвина хьалхаваьккхинчун, цунна муьтӀахь хилалаш, تدخلوا جنة ربكم, шайн Делан ялсаманенашка кхочур ду шу, АллахӀ Дала ялсаманенаш шу дохуьйтур ду шу тӀаккха аьлла, Элчано оцу хьадисехь пхиъ хӀума билгалдира цу дийнахь. وهي وصية جامعة. И васият ду иза, جامعة في ذكر موجبات دخول الجنة. Вай хӀора а хьекъал долуш волу стаг ву-кх ялсамани чу кхача лууш. ХӀора а кхетам болуш волу стаг хир ву ялсамани чу кхача Ӏалашо йолуш шен дахарехь. Амма оцу ялсамани чу кхочун волу бахьанаш ду уьш Элчано оцу шен къамелехь, оцу шен васиятехь дийцинарш, оцу ялсамани чу кхочун волу бахьанаш ду уьш вай лелийча. موجبات دخول الجنة, ахь и бахьанаш лелийчахь, хьо ялсамани чу ваха везаш, хьо чу вахар тӀедугӀуш хьуна, وأسباب الظفر بنعيمها والفوز بخيراتها وملذاتها. И бахьанаш ахь кхочушдахь, оцу ялсаманен чам хьуна хуур долуш, цуьнан диканашка хьо кхочур волуш, хьо декъала хир волуш долу бахьанаш ду уьш. وهي الدار, и ялсамане хӀун ю хаьий шуна, хӀай лераме бусалба нах? ХӀусам ю иза, الدار أعدها الله لعباده المطيعين. АллахӀ Дала Шена муьтӀахь болуш болчу лайшна кечйина хӀусам ю шуна иза. АллахӀ Дала Шен муьтӀахь болуш болу лайшна кечйина меттиг ю иза, وأوليائه, Шен авлияашна, яъни Шен гергарчу нахана кечйина меттиг ю иза, الصالحين, мегаш дика Ӏамал еш болчу нахана кечйина меттиг ю иза. وجعل فيها من النعيم الكريم والثواب. И ялсамане хӀун меттиг ю хаьий шуна, лераме бусалба нах? И ю иза шена чохь чӀогӀа хаза ниӀматаш долуш, والثواب العظيم. Йоккха ял хьуна хир йолуш йолу меттиг ю иза, ما لا عين رأت, хьуна бӀаьргана цкъа а гина доцург, ولا أذن سمعت, цкъа а лергана хезна доцург, ولا خطر على قلب بشر, цхьанне адаман дага деана доцург шена чохь хир долуш йолу меттиг ю иза. رزقنا الله, АллахӀ Дала рицкъ лойла вайна цунах. فلا تعلم ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون, боху Дала Шен китаб чохь. Цхьанне дегӀан ца хаьа шуна, цхьанне адаман ца хаьа шуна шена кечдинарг АллахӀ Дала оцу ялсаманен чохь. Церан дегнаш синтем хир болуш, церан бӀаьргашна синтем хир болуш, доккха ниӀмат ду шуна Ша адаман кечдинарг, ялсаманен чохь Шех кхоьруш хилла долчу адаман. И хӀунда дина Ша? И хӀунда кечдина Ша и ниӀмат? جزاء بما كانوا يعملون. Цара дуьнен тӀехь йина йолуш йолу Ӏамал, في الدنيا من الأعمال الصالحات, цӀена Ӏамалш. Дика Ӏамалш шайгара юйлуьйтуш, диканиг бен ца деш, вочух ларлуш уьш лелар бахьана долуш, цунна дуьхьал бекхам ма бу иза. أما الذين آمنوا, боху Дала, и нах иман диллинарш, بالله, АллахӀах тешна, وعملوا الأعمال الصالحات, мегаш хилла йолу Ӏамалш, дика Ӏамалш еш дӀахӀитти уьш тӀаккха, шеца ширк доцуш, فجزاؤهم, церан бекхам хӀун бу? المعد لهم, хӀун ю царна кечйинарг, хӀун ю Дала? جنات, ялсаманенаш ю шуна. يستقرون فيها كرامة من الله لهم. Цу чохь совцур бу уьш. Оцу ялсаманенаш чохь АллахӀ Дала царах бина болуш болу къинхетам бу иза. جزاء على ما كانوا يعملون في الدنيا, цара дуьнен тӀехь йина йолуш йолу Ӏамал ю иза. Цара дуьнен тӀехь йина хилла йолуш йолу хаза Ӏамал бахьана долуш ду иза. من الأعمال الصالحات, дика Ӏамал шайгара йилийтар бахьана ду иза. وفي هذا الحديث, лераме бусалба нах, оцу вай дийцинчу хьадисехь: تدخلوا جنة ربكم, шайн Делан ялсаманенаш чу шу кхочур ду шуна, аьлла элчано. إضافة الجنة إلى الرب سبحانه. И ялсамане АллахӀе ю аьлла, АллахӀе йиллина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وهذا فيه تشريف لها. И хӀун бахьана ду, АллахӀа ялсаманенаш чу кхочур ду шуна бохург, и ялсамане АллахӀе йиллар, и сий долуш меттиг хилар ду иза. وتعلية لشأنها ورفع لقدرها, цуьнан барам боккха хилар, цуьнан сийлалла йоккха хилар ду иза. Лераме бусалба нах, и ялсамане, оцу ялсаманенаш чохь долуш долу ниӀматаш. وقد ذكر النبي صلى الله عليه وآله وسلم خمسة أسباب, пхи бахьана дийцина цо, عظيمة, инзаре доккха долуш, لدخول الجنة, ялсамани чу вуьгур волуш долу. ونيل ما فيها من ثواب ونعيم. Оцу ялсаманенашкахь долуш долу и хаза хилла долу ниӀмате хьо кхочур волуш долу пхи бахьана дийцина цо. الأول, хьалхарниг хӀун ду цо дийцинарг? اتقوا ربكم, шайн Делах кхера, аьлла цо шен уммате, بفعل أوامره, Делах кхерар мича хӀуманца хуьлуш ду, и хаа деза вайн тахана. بفعل أوامره, АллахӀа де бохуш долу амарш кхочушдарца бен ца хуьлу и такъва. والبعد عن نواهيه, АллахӀа Ӏадита аьлла долуш долчу хӀуманех хьо генаваларца бен ца хуьлу и такъва кхочуш. فأصل التقوى أن يجعل العبد بينه وبين ما يخاف وقاية تقيه منه. Тахана и такъва кхочуш муха хуьлуш ду? Хьо кхоьруш долчу хӀуманна цхьа сиз хӀотто дезаш ву хьо. Хьо кхоьруш верг хӀун ду? Делан оьгӀазвахарх кхоьруш ву хьо. Жоьжахати чу вахийтарх кхоьруш ву хьо. ТӀаккха хьо кхоьруш хилча цхьана хӀуманах, Цунах хьо ларва, цунах хьо ларвала цхьа бахьана ду ахь хӀотто дезаш тахана. И хӀун ду тӀаккха? وهو فعل طاعته. АллахӀан муьтӀахь хилар ду ахь кхочушдан дезаш. واجتناب معاصيه. Далла Ӏеса хиларх генавала везаш ву хьо. كمع طلق بن حبيب، رحمه الله, Дала къинхетам бойла цунах, цо ма-аллара: تقوى الله, Делах кхерар хӀун ду хаьий шуна? عمل بطاعة الله. АллахӀан муьтӀахь хиларца Ӏамал яр ду иза. على نور من الله، رجاء رحمة الله, Делан къинхетаме сатуьйсуш, цхьана нийсонна тӀехь а волуш, وترك معصية الله على نور من الله, Ӏеса долу хӀума Ӏадда а дуьтуш, يعني خيفة عقاب الله, Делан Ӏазапах кхера а велла, хьайгахь долуш долу гӀонаг, зулам Ӏадда а дуьтуш, и ду Делах кхерар аьлла дӀабаханчу дикачу наха. أيها المسلمون, лераме бусалба нах, فتقوى الله جد واجتهاد. Тахана и Делах кхерар бохург кӀезиг хӀума дац шуна. Боккхина хьегам бу шуна иза. ونصح للنفس بطاعة الله, и хьайн дегӀ, хьайн нафс, хьайн дегӀана лууш дерг Далла муьтӀахь хилар тӀе таӀо дезаш ву-кх вай хӀора. والتقرب إليه بما يرضيه. АллахӀ реза хиларна герга воьдуш долу хӀуманна тӀе таӀо дезаш ду-кх хӀара дегӀ вай, يعني нафс. ولا سيما فعل الفرائض والواجبات. Перз долуш долу хӀуманаш кхочушдарца, важиб долу хӀуманаш кхочушдарца, къаьсттана. والبعد عن المعاصي والمنكرات. Дала хьарам дина долуш долу хӀуманаш, Ӏеса хӀуманаш ларлуш, гена а волуш. И ду иза такъва, цунах олу такъва, цунах олу Делах кхерар. ويدخل في تقوى الله. Оцу Делах кхерар бохуш долчу хӀуманна элчанна вайгара лиъна долуш долу, шен умматера лиъна долуш долу الإيمان بأصول هذا الدين, хӀокху динан усулашех вай тешар ду иза, وعقائده, хӀокху динан Ӏакъаидаш, яъни Ӏакъида, Делах тешарехь долуш долу усулаш, баххашех вай тешар ду иза, والقيام بشرائع الإسلام, ислам динехь долуш долу шариӀат вай кхочушдар ду иза, وعبادته, цунна Ӏибадат дар ду иза. فكل ذلك من خصال التقوى, и ша дерриге а Далла муьтӀахь хилар белхех болх бу иза. ومن أوصاف المتقين, Делах кхоьруш болчу нахана Дала дукха къеггина сифат делла шуна. Элчано шен уммате хьалхарчу васетехь, Делах кхералушний, элира-кх цо оцу шен хьадисехь, оцу шен къамелехь. Амма АллахӀ Дала куц делла шуна Делах кхоьруш берш муьлш бу хӀокху аятехь, Сурат Бакъара чохь 177-гӀачу аятехь Дала боху: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Оцу аятехь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала муттакъунаш муьлш бу хаийти шуна. Баккъала шу агӀонаш тӀе дӀадерзар я малхбале, малхбузе дерзар и дац шуна Делах кхерар, хӀетте а Делах кхерар хӀун ду хаий шуна? АллахӀах тешар ду шуна иза. АллахӀ цхьаъ вар ду шуна и ва ма-веззара. Къематденах тешар ду шуна иза, боху Дала оцу аятехь. Малайкех тешар ду шуна иза. Жайнех тешар ду шуна иза. Пайхамарех тешар ду шуна иза. Иштта шена Дала делла долуш долу даьхни, ризкъ сагӀина хьовзадар ду шуна иза, шен гергарчарна а, иштта байшна а, гӀийла миска бохкучарна а, цхьана метте воьдуш некъ хаьдчунна а, доьхуш болчарна а, лайш хьалха буьтуш а, иштта шайна Дала делла долуш долу даьхни тӀера сагӀа луш берш бу шуна уьш. وأقاموا الصلاة, ламаз до шуна цара, закат ло шуна цара, шайн закат луш бараме даьхни кхаьчча. Уьш бу шуна уьш والموفون بعهدهم. Шаьш дийр ду аьлларг, шаьш цхьа чӀагӀо йича, шаьш цхьа барт бича, оцу шайн барташ тӀехь чекхбуьйлуш берш. إذا عاهدوا, эцу барташ тӀехь чекхбуьйлуш. والصابرين في البأساء, хало тӀееача собаре болуш, والضراء, хало йолуш, وحين البأس، أولئك الذين صدقوا. Уьш бу шуна бакълуьйш берш. Уьш бу шуна, أولئك هم المتقون. Уьш бу шуна Делах кхоьруш берш, боху Дала سبحانه وتعالى оцу аятехь. Лераме бусалба нах, тахана вай леларехь, вайна юккъехь лелаш долу хӀуманашка вай ладоьгӀча, дуй те вай Делах кхоьруш, ойла е еза вай тахана. Лераме бусалба нах, أيها المسلمون, тахана цхьа хӀума дийр ду олий, хӀума кхочуш ца до вай. Тахана цхьа хӀума дийр ду алий, барт бой, оцу бартехь чекх ца довлу вай. Хийла нах Ӏехабо вай. Хийла нахана дош лой, и дош кхочуш ца до вай. И ду и ша дерриге такъва ца хилар. Лераме бусалба нах, тахана и такъва, муттакъун болуш болчу нехан сифаташ ду оцу аяташкахь. 177-й аят ду иза Бакъарат чохь, хӀоранна гуш ду иза. Цундела и сифаташ вайгахь кхио хьовса деза вай, хӀунда аьлча ялсамане езаш волчу массо а бусалба стагехь хила дезаш долу сифаташ ду уьш. Тахана массо а бусалба стаг ма ву тахана ялсамане кхача лууш. Тахана массо а ма ву ялсамане сатуьйсуш хьекъал долуш волчу стагана, цо туьйсур ма ду ялсаманене са, амма и сифат шегахь хилийта хьовса деза вай, лераме бусалба нах. АллахӀ Дала баккъала а оцу сифаташкахь хилийтойла вай. وأستغفر الله لي ولكم. Ас АллахӀе доьху, АллахӀ гечдойла вайн массо а къиношна. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، лераме бусалба нах, Элчано, عليه الصلاة والسلام, шолгӀа дина долуш долу васият: الثاني: وصلوا خمسكم. Шайна ялсамане даха лаахь, шаьш ялсамане кхочур долуш долчу, вай ялсамане кхачор долуш долчу бахьанех шолгӀа бахьана дийцира Элчано, عليه الصلاة والسلام, денахь пхиъ парз ламаз делушний: أي حافظوا على الصلوات الخمس المفروضة. Пхиъ парз ламаз денахь Дала тӀедиллина долуш долу шен-шен хенахь, فإن المحافظة عليها من موجبات دخول الجنة. И денахь пхиъ парз ламаз АллахӀ Дала ялсамани чу вохуьйтуш долчу бахьанех цхьа бахьана ду иза. Ма боккха сингаттам бу тахана, хийла нах хаало вайна, оцу ламазашца кӀеззиг бала болуш. И ламаз кхочушдар, шен-шен хенахь и кхочушдар, цуьнан кӀеззиг бала болуш, и парз ламаз ца деш нах ма дукха хаало вайна тахана, ялсамане а юьйтуш, оцу ялсамани чу кхачаре са а туьйсуш болуш болу нах хаало вайна, ма боккха сингаттам бу иза. وإضاعتها من موجبات دخول النار. Амма وإضاعتها, и ламаз ца дар, и ламаз Ӏаддитар, цунна букъ тохар, и деш дуьтуш лелар, вай Дела вара, жоьжахати чу юьгуш долчу бахьанех цхьа бахьана ма ду иза. ХӀунда аьлча وهي عماد الدين. Тахана и ламаз кӀеззиг хӀума ду моьтту цхьаболчу нахана, сан дог цӀена хилчахьана кхочур ву со ялсамане бохуш бу цхьаберш. Бакъ дац иза. عماد الدين, и дин вайгахь латтош болу бӀогӀам бу иза. وآكد أركانه بعد الشهادتين. ХӀокху ислам дина арканаш юккъехь шолгӀа рукн ю иза. وهي صلة بين العبد وربه. АллахӀний хьуний юккъехь зӀе ю иза. وهي أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة. Кхана догӀун долчу къематденахь уггар хьалха АллахӀ Дала шен лайга хоттун дерг ламаз ду. فإذا صلحت صلح سائر عمله. Нагахь санна и ламаз боху кхочуш хиллехь, тахана и дуьззина и ламаз дан ма-деззара, и цуьнан боху кхочуш хиллехь, صلح سائر عمله, йисина йолуш йолу Ӏамал кхочуш хир ю-кх цуьнан. وإذا فسدت, нагахь санна ламаз боху цуьнан тишбалахь, فسد سائر عمله, амма йисина йолуш йолу Ӏамал иштта галъяьлла хир ю цуьнан. Цундела, лераме бусалба нах, وهي الفارقة بين المسلم والكافر. Тахана бусалбанний, керстанний юкъахь йолуш йолу башхо хӀун ю? ترك الصلاة, ламаз дитар ю иза. Ламаз дитча стагах керста хуьлуш ву, والعياذ بالله, Дала лардойла вай. Цундела, лераме бусалба нах, тахана и ламаз дан ма-деззара, хьифз бохург хӀун ду? حافظوا، من حافظ عليها. И кхочуш дан ма-деззара кхочушдар бохург ду иза. Тахана и ламаз муха дан деза Ӏамо дезаш хьал ду-кх вай. Хийла нах хаало-кх вайн Суратул-Фатихьа нийса деша ца хууш. Хийла нах хаало-кх вайн аттахьият нийса деша ца хууш. Ма боккха сингаттам бу тахана умматехь верг. Ма боккха сингаттам бу хӀара. Аллаху акбар! Лераме бусалба нах, اتقوا الله تعالى. АллахӀ Делах кхера деза вай. الثالث, кхозлагӀниг хьалеме, бусалба нах, صوموا شهركم, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мархий бутт тӀебеача, شهر رمضان المبارك, беркате болуш болу мархий бутт тӀебеача шайн мархаш кхабалуш, بالامتناع في النهار عن الطعام والشراب, денахь юучух, молчух юха а довлий, وسائر المفطرات, кхидолуш долу марха дохош долчу хӀуманех ларлолаш, وهي شهر واحد, цхьа бутт бен бац, хьалеме, бусалба нах, كل عام كتب الله على العباد صيامه, АллахӀ Дала Шен лайшна мархаш кхаба аьлла тӀедиллина, перз ду иза, важиб ду иза. Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай иман диллинарш, хӀай Шех тешнарш, Ша шуна тӀедуьллу шуна мархаш кхабар, уьш кхочушделушний, Ша шуна тӀедиллина цхьа шул хьалха дӀабаханчарна а дара шуна мархаш тӀедихкина. И хӀунда дина Ша? Мархаш кхабар шарахь цхьа бутт буьззина, и аша кхаба безаш хьал хӀунда хӀоттийна Ша? لعلكم تتقون, шу Шех кхоьруш хилийтархьама, боху Дала, سبحانه وتعالى. Хьалеме, бусалба нах, ма боккха сингаттам бу тахана, мархий бутт тӀебеача а, оцу мархий баттий кӀеззиг бала болуш, иза кхиболу беттанаш санна, шена тӀехь чекхболуьйтуш хийла нах хаалокх вайна. Ма боккха сингаттам бу, хьалеме, бусалба нах. الرابع, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу шен хьадисехь доьалгӀаниг шен умматана тӀедиллира цо, ялсамани чу вуьгуш волчу бахьанех бахьана ду шуна аьлла билгалдира цо: وأدوا زكاة مالكم, шайн даьхний закат луш бараме кхаьчча дӀалолашний цу тӀера ял, цу тӀера закат дӀалолаш. أي التي فرض الله عليكم, шайна перз дина долуш долу закат, бахам дӀалолаш. وجعلها حقا في المال, АллахӀ Дала шуьгахь долуш долчу даьхни тӀера хьакъ ду шуна иза. وهي لا تجب على فقير, амма бакъду мискачу стагана тӀехь дац иза. ليس عنده نصاب زكوي, закат луш бараме кхочуш долуш долу даьхни шен гергахь доцуш волчу стагана тӀехь дац иза. وإنما تجب على الأغنياء, и хьанна ду и тӀехь? Хьал долуш волчунна ду иза, يعني تتميما لدينهم, хьал долуш волчу стеган, цуьнан дин дузуш хӀума ду иза, وإسلامهم, хьал долуш волчу стеган ислам дузуш кхочушдеш долу хӀума ду иза, وتنمية لأموالهم وأخلاقهم, иштта цуьнан даьхни беркат кхиадар ду цуьнгахь, беркат ду цуьнгахь доккха. وتطهيرا لهم من السيئات, иштта къиношха и стаг ларвар ду иза, цӀанвар ду иза. Хьалеме, бусалба нах, أيها المسلمون. Тахана боккха сингаттам бу шуна, хийла даьхни долуш волу стаг ву шуна, шен даьхни шена ма-луъу ирхкхуьйсуш, шена ма-луъу исрафаш деш, ша шарахь шо дӀадаьлчахь, шен бахам тӀера ша закат дала дезий те аьлла, гӀийла миска нах, хӀокху дуьнен тӀехь гӀийла миска нах бу бусалба а болуш, даа а доцуш, мала а доцуш, церан кӀеззиг бала болуш хийла нах бу шуна. АллахӀ Дала нисбойла уьш вай а. Ма боккха сингаттам бу и тахана, хьалеме, бусалба нах. Ша бусалба ву бохуш, ялсамани чу кхачаре сатуьйсуш ву иза, амма шен даьхни вовшах кхеччхьана, кӀеззиг бала бу цунна, сан дог цӀена хилчхьана ялсамани чу кхочур ву ша. Бакъ дац иза, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамани чу кхачуьйтуш долу бахьанаш хӀокху хьадисехь билгалдина. ДоьалгӀаниг шайн даьхни тӀе закат лолушний. ПхоьалгӀаниг тӀаьххьара, хьалеме, бусалба нах: وأطيعوا ذا أمركم. Шайна тӀехӀоьттина волуш волу стаг, шаьш шайна юкъахь билгалвина волуш волу стагана муьтӀахь хилалушний. وفي هذا الأمر بالسمع والطاعة لولاة أمر المسلمين. Бусалба нехан балха тӀехӀоьттина волуш волу стаг, бусалба нехан хьаште хьожуш волуш волу стаг, في غير معصية الله, Далла Ӏеса доцучу хӀумангахь, массо а хӀумангахь цунна муьтӀахь хила везаш, цунна муьтӀахь хила дезаш хьал ду вай. والنصح لهم. Тахана вайна юкъахь вай билгалвина волуш волу стаг, некъаца хилла вай, я маьждигашкахь хилла вай, кхечу меттехь хилла вай, والنصح لهم. Оцу хьалаваьккхинчарна царна хьехарш деш, царна ца хууш дерг а, церан долуш долу гӀалат а царна билгалдеш дӀадаха дезаш ду вай. وعدم الخروج عليهم, уьш бийца а буьйцуш, уьш ша церан галдаьлла-даьлларг дийца а дуьйцуш, царна дуьхьал а дуьйлуш, уьш цигара бохо гӀерташ, и некъ ма бе аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ونزع اليد من طاعتهم, царна муьтӀахь болчуьра куьг дӀадаккхар, яъни царна муьтӀахь волчуьра стаг дӀавалар ца магийна цо. Дала боху Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман диллинарш, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Шаьш хьалха ваьккхина волуш волу амир, шаьш хьалха ваьккхина волуш волу, шайн балхана тӀехӀоттийна волуш волу стаг милла валахь, цунна муьтӀахь хила. Цунна муьтӀахь хила боху АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. АллахӀан муьтӀахь хилар, элчан муьтӀахь хилар хоьттина Дала иза. ومن تأكيد النبي صلى الله عليه وآله وسلم على هذا الأمر في حجة الوداع. Вай Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьокъехь кхин аьлла оцу хьаджатул-вадаӀехь. Кхечу хьадисехь дуьйцу: سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يخطب في حجة الوداع وهو يقول. Делан элчано элира иштта оцу хьаджатул-вадаӀехь: لو استعمل عليكم عبد, шуна цхьаъ билгалваьлча, хьалхаваьккхича аш шайна юккъехь, яъни لو استأمر عليكم عبد, яъни шуна юккъехь цхьа стаг, лай ву-кх иза, шен бийца бух боцуш, лай ву иза, амма бусулба ву иза, يقودكم بكتاب الله, Делан китабца шу дӀадуьгуш ву цо, فاسمعوا له وأطيعوه, цунна муьтӀахь хилалушний, цуьнга ладогӀалушний. فالواجب اتخاذ ذلك دينا. Тахана вайна юкъахь цхьа стаг билгалвича, оцу стаге ладогӀар, оцу стагана вай муьтӀахь хилар, иза вай дин дина хьалаца дезаш ду и тахана. وقربة يتقرب بها إلى الله. АллахӀана герга вуьгуш долу къурба, дика хӀума ду аьлла, ислам динехь коьрта хӀума ду аьлла, Ӏибадат ду аьлла, тӀелаца дезаш ду и вай. И вай тӀе ца лаьцча, вай дин кхочуш ца хуьлу аьлла, и хӀума хила дезаш ду вай коьрта чохь. فالذي أمر بطاعة ولاة الأمر. Тахана вай балхана тӀехӀоттийна волуш волу стаг, цунна муьтӀахь хилар, вовшашна вай цхьаъ хьалхаваьлча, цунна муьтӀахь хилар, цуьнга ладугӀуш хилар, хӀара-м ислам дин ду аьлла, вай тӀелаца дезаш ду иза. Ма боккха сингаттам бу тахана, лераме бусулба нах. Тахана цхьаъ хьалхавоккху вай, цхьаъ билгалво вай, некъаца хила иза, муьлххачу меттехь хила иза. Цо дуьйцучуьнга лам муххале а ца догӀу вай, муххале а и стаг бехво гӀерташ, муххале а и стаг охьаваккха гӀерташ, муххале а и стагана мостагӀий хилий дӀахӀуьттуш вай, цуьнца хьагӀ лаций дӀахӀуьттуш вай, ма боккха сингаттам бу хӀара тахана. Лераме бусулба нах, и вайн ламаз тӀедиллинарг АллахӀ Дела ву шуна, и марха тӀедиллинарг АллахӀ Дела ву шуна, иштта и закат тӀедиллинарг АллахӀ Дела ву шуна, иштта хьалхаваьккхина волуш волу стагана дуьхьал ца вуьйлуш, хьалхаваьккхина волуш волу стагана муьтӀахь а волуш хьо дӀавахар, и тӀедиллинарг АллахӀ Дела ву шуна. وكل ذلك من موجبات دخول الجنة ونيل رضا الله. И ша дерриге а стаг ялсамане вуьгуш долчу бахьанех бахьана ду шуна уьш дерриш вай дийцинарш. Иштта АллахӀ реза хуьлуьйтуш долуш долчу бахьанех бахьанаш ду уьш. Лераме бусулба нах, баккъала а оцу АллахӀ Деле доьху вай: اللهم إنا نسألك التوفيق لدخول الجنة دار النعيم. Я АллахӀ, хьайн ниӀмате йолуш йолчу ялсаманенаш чу кхачаде ахь тхо. Я АллахӀ, نسألك التوفيق, тхо кхетаде ахь, оцу чу кхочун долуш долчу бахьанаш тӀехь нисде ахь тхо, цу тӀедолу кхетам ло ахь тхуна. المقيم, даим хила йолуш йолчу ялсаманенаш чу кхачош долуш долу бахьанаш тӀедолу тхуна хьекъал, кхетам ло ахь, я АллахӀ. والإعانة على القيام بموجبات دخولها. Я АллахӀ, оцу ялсамани чу вуьгуш долуш долу бахьанаш кхочушдарехь тхуна гӀо де ахь. إنك سميع مجيب. Я АллахӀ, хьо хезаш вара-кх оха доьхург, хьо вара-кх жоп луш верг, я АллахӀ. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. Я АллахӀ, бусулба дин толаде ахь. Я АллахӀ, бусулба дин бахьана долуш къахьоьгуш мел верг толаве ахь. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم أحسن أحوال المسلمين يا الله. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.